Kalag ni Juan Jr. asin kalag ni Juan Sr. asin para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mrs. Leonor Insila and family. Sa kalag ni Gorgonio, kalag ni Alice, kalag ni Homer, asin kalag ni Alejandro, dulot ni Mr. and Mrs. Noel Celeste and family. Para man sa kapahingaloan kalag ni Isidro, asin kalag ni Sabina, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mrs. Mayet Montizor and family. Misa Kumon, asin Misa Laudate, dulot ni Mr. and Mrs. Hope Tordilla and family. Para man sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mrs. Helen Corey and family. Ipinapasabot sa to kan selebrasyon kan liturhiya ngunyan na sa tataramon kan Dios dapat na ako onin udok sa buot. Ang pag-akong ini mangyayari kunyaon ang paghinguwa na sabuton ang tataramon. Itadom sa isip asin puso asin isabuhay ini sa paagi kan magawi nin katanusan asin pagkamuot. Matindog po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Ikaw
Amen. Asin sa imong espiritu. Nagkukumpisal ako O sa Diyos ng kakamhan, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ako in makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibuwasin, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, asin sa inyong mga tugang, sa Santo, sa may bi sa kagurangnan kang Diyos. Araw kita sa buhay na daig kasangkora. Amen. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Murawayan sa Diyos sa kay taasa, asin sa daga katulinungan, sa mga taong marahayan do. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamurawan mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka na pula mo. Ikat na kaparang mga kasalanan, inapan, ako asa mo, pagkimahirap. Ikaw na napupukaw sa ko, kanamang, kay raki kami. Kay kasanaan ang kaguran, ikasanaan urog kalang ka. Yesu Cristo kay kan Espiritu Santo, sa kamulawayan kan Diyos Ama. Amen. Mabibig kita. O Diyos, nagapahiling kaliwanag sa imong katotoohan, mga naglagalag na makabalik sinda sa dalan. Tawan sa gabos na minapaayon sa kristyanong pagtubon. Ay na itong salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin itong mga angay digdi sunodon. Huli kay Yesu Kristo kagurangan nyamong sa imong aki, na kay babong nabubuhay sinagan, kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ang tataramon kan Diyos, kaipuha na magbunga. Ang bunga kaini, iyo ang paghinguha, kan mag-ako, kan tataramon, na kuyugon, ang Diyos nun nakabutan. Hinanyugon po niya to, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurangnan, siring na minahog pa ang uran sa kanyebe, hali sa langit, asin dai duman minabalik. Nadai pinainom ang daga, pinataba asin pinatambuan, tanganing matauanin banhi an paratanom asinin tinapay ang nagkakakan. Siring man ang tataramon na minaluwa sa sakunguso, dai mabalik sako na mayo nin nahaman. Gigibuhon niya an ano manabuot ko,
asin hahamanon ang isinugo ko sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo po ang satuyang simbag, an banhi nahulog sa daga asin nagbunga. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Dinadalaw mo ang daga asin pinapasagana. Pinapayaman mong marahay. Ang sapa kan Diyos pano nin tubig. Inaanda mo ang saindang trigo. Tasiring kan pag-anda mo kaiyan. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Ang mga kalikali pinapatubigan. Sinasarama ang inaarado. Huli kan tagiti pinapalumoy mo. Ang mga nagtutubo binibindisyonan. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Kinukoronahan mo ang taon kan sa imong karahayan. Ang mga inagihan mo dinadalihigan nin kasaganahan. Dinadalihigan ang mga sabsaban kan disyerto. Asin hinahagkusan nin kagaya-gayahan ang kabuludan. Ang daga, ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Nagugubingan ang kapatagan nin mga karnero. Ang mga kabakban at tatahuban nin trigo. Mapangganang nagkukurahaw, asin nag-aawit. Ang banhi nahulog sa daga, asin nagbunga. Si San Pablo, nagpahayag ang mensahe nin paglaom, bilang mga aki nin Diyos, kita tinauanin balaog nin paglaom, tanganing hingawawon niya to, ang tunay na katilingkasan ni Kristo. Hinanyugon po niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, sa paghuna ko, dai ikakatumbas ang mga pagtios kangunya na panahon, sa kamurawayan na ihahayag sa to. Taan naglalangkag na linalang, nag-aabang kan pagpahayag kan mga aki kan Diyos. Taan linalang, ipinasakop sa mayong kamugtakan. Bako ta gusto, kundi hulikan pagpasakop kaiyan, sa paglaom na linalang mismo, itatang lingkas sa kauripnan, sa kalapaan, para sa katalingkasan kan kamurawayan, kan mga aki kan Diyos. Aram ta na ang bilog na linalang, biyong nag-aagrangay, asin biyong nagbabatyag, sagkod ngunyan, asin bako sa naiyan, kundi kita mismo na igwa kan tinagba kan espiritu, kita mismo nag-aagrangay sa laog man sana, inaabangan ang pag-ampon sa to, sa pagtubos kan satong mga hawak. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagdukyaw kan marhay na bareta. Alleluia, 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 Ang kagurangnan mapasingdo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kay Banal na Ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kanal daw na ito, nagluwas si Jesus sarong langan nagtukaw sa may dagat. Tinipon
niya ang dakol ng mga katauhan, dakong kaya liminaog sa sakayan asin tuminukaw. Ang bilog na katauhan at titindog sa baybayon. Nag-usip siya sa inda ng dakol na parabola. Sabi, uya nagluwas ang parasabwag tanganing magsabwag. Sa sayang pagsabwag, may banhi na nahulog sa may dalan. Nag-abot ang mga gamgam asin tinuka ito. Ang iba nahulog sa magapong lugar na mayo din dakol na daga. Tulos nagtalubo palibasa, bakong hararom ang daga. Alagad pagsaldang nabalad, asinin huli tamayo ng gamot na alang. Ang iba nahulog sa katunukan, nagtalubo ang matunok, asin pinuotid to. Ang iba nahulog sa gabon, nagdaga, asin nagbunga. May ginatos, may 60, may 30. Aligwang talinga, maghimati. Nagdulok ang mga disipulo sa sinagsabi sa iya, tano nagtataram ka sa inda sa parabola, nagsimbag sinda. Ulit sa iyo tinaong pakaaram kan mga misteryo kang kahadian, kan langit. Alagad sa inda, iyan itinao. Dahil iyan itinao. Tanigwa tatawan asin magsusupay, an mahayo babawian. Huli kayo ni sa mga parabola ako minataram sa inda, ulit sa pagiling ninda, dahil sinda makakakita, asin sa pagdangog dahil makakadangog, ni nakakasabot. Nautob sa inda ang propesya ni Isaías na ang sabi, magdadangog ka mo, magdadangog asin dahil makakasabot. Maghihiling ka mo, mahihiling asin dahil makakakita. Tuminagas ang puso kan banwaan na ini. Ang sa indong mga talinga magabat na idangog, asin ang sa indong mga mata, pinirong tatibaad makakita sinda, ninhulikan sa indang mga mata. Hulikan mga talinga makadangog, hulikan puso makasabot, dahil mabirik sinda paumayan ko. Kun kamo, paladan ang sa indong mga mata, hulitan na hiling asin sa indong, ang sa indong mga talinga, hulitan na kadangog. Amin nagsasabi ako sa indo, dakol na propeta, asin taong masuripot, ang nagmamawot na makakita sa idong nahiling, alagad ay nakikita. Asin makadangog kan sa idong nadadangog, alagad ay nadangog. Kaya, magdangog ka mo sa parabola kang para sa buwag. Ang sisay man na nagdadangog kang tataramon, kang kahadian na dai na sasabutan, minaabot ang maraot, asin tinatabag, ang isinabuwag sa iyang puso. Iyon ang isinabuwag sa may dalan. Ang isinabuwag sa gapo, sa mga gapo, iyo ang mga nagdadangog, kantataramon, asin tulos ining maugmang inako. Alagad mayo nin sa diring gamot, salipot sa ng panahon, pagdatong kahurasan o pagtugis, huli sa tataramon, tulos na hulog sa kasalan. Ang isinabuwag sa katunukan, iyo ini, ang nadadangog kang tataramon, alagad pinupuot, ang tataramon kang kasibutan kang kinaban, saka kan padaya kang kayamanan. Kaya mayo din bunga, alaga ng isinabuwag sa gabo na daga, iyo ini ang nagdadangog sa tataramon asin nagsasabot. Nagbunga, nagbubunga, may ginatos, may 60, may 30. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Nguya na dangog niya to an parabola kan para sa buwag. Primero, an parabola is a short story in comparison, comparing two things, duang bagay, in order to proclaim the kingdom of God. So duang bagay ang characters an yaon sa istorya, tanganing ipaliwanag ako ano ang kahadian ng Diyos. So yan ang gusto sabihin kang parabola. Halimbawa ngayon, the parable of the mustard seed. O kaya ngayon, the parable of the lamb. Pero ining parabola ini, although sinasabi ng parabola, alagad sabi kang mga komentarista sa Bible, agapod ka ni allegory. Kasi bako sa nang duwa ang object of comparison, kundi nagkapirang bagay. Halimbawa, yaon digdi ang para sa buwak, yaon digdi ang mga pisog, yaon digdi ang daga, yaon digdi ang gamgam. So, nagkapirang mga objects na tanganing ipahayag ang sarong mensahe about the kingdom of God. So, ang apod gani, sabi ninda, is not only a parable, but it is an allegory. So,
Ano ang tano ta ipinapahayag ni Kristo an arog kaning parabola? Well, manggalas kita. Tano ta may mga pisog na napunta sa katunukan. Taano ta yaon sa dalan. Taano yaon sa kagapuan. Taano ta yaon sa maray na daga. Well, ibang klase an farming strategy ninda sa Israel. Bakong arog dili sa tuya. Kung kita, halimbawa ang paroy, pinaarado tango na, pinapakarita ng una ang daga, sa katayan, tinatanuman. Halimbawa nga, ang sarong sistema nila ginagamit, pagtarok nga narumduman ko, kay puan mong itarok, may linya yan, tanganing iyang paglinig kang kunyan, paglinig kan paroy, day mo nga malanog ang paroy, o kaya day mo nga matinakan, o day mo nga madisgrasya ang mga tinanom. Tanganing yung pagbunot mo kang mga weeds, kang mga duot, dito nga lang yung makuha mo so duot lang yan. Dahil mo nga makuhaan ang paroy. O kaya sa ibang parte, igwasin na kaya ninaapod na patiprak. Ano? Itong, araw ka rin, sinasabuag. Pinapabayaan lang nila ito, tapos magdatalubo. So yan ang sistema ninda. Pero the point of the matter is that, bago ninda tanuman, pinipreparan mo na ang daga. Pero sa inda bako. Sa inda, kaya magalas kita, taano to yaon sa kagapuan, yaon sa katunukan, taano yaon sa dalan, taano ta, tapos yaon duman sa maray na daga. Taano ta bakulang duman sa maray na daga, dapat isabog ang pisog. Kung isipon sayang ang maini. Ang ginigibo ninda, isinasabuag muna ninda ang mga butil o mga seeds. Pakatapos, sa kasinda, babalikan ninda yan, sa kaninda, gugudakon ang daga. Sa kaninda, aaradon. So in that way, matatahuban ninda sa daga. In that way, itong mga katutunukan, in some way, itong mga weeds, pwedeng mahalo duman sa daga. O kaya itong dating dalan, magugudak ito. Itong mga kagagapuan, magugudak ito. Matatauban ito ng daga. So, arog gani ang sistema ng pagsabog. Kaya, ang pagtanom ninda. Kaya, maggalas kita, taano tayaon sa dalan? Obviously, tutukoon yan kan mga gamgam. Tada i-expose pa ang seeds. So, na ipanatatahuban. O yaon duman sa mga katutunukan. O yaon duman sa kagapuan, may diit lang na daga. So, sa diit na daga na ito, ninhuli ito na ipanagugudak. So, naka-expose ang mga seeds, as in naka-expose sa sunlight, kaya ang mga ninhuli tas na salit lang ang udit lang ang sa indang daga, kaya sinda naaalam. So, the point of the matter, mga tugang digdi, sa parabola din para sa buwag, it is not merely bako tanganing pagsuruhayong kita na sabiyo na igwang mga tao na arog kanian behavior sa tataramo ng Diyos, igwang mga Kristiyano na nagdadangog sana, igwang mga interesado sana, pero dahil man nagsasabuhay, igwang mga interesado sa tataramo ng Diyos alaga di sina sa buhay. So, as if we are making discrepancies in division. Pero the point of the matter is that, ang para sa buwag ng pisog, kantataramo ng Diyos. Sa gabos na panahon, sarong beses lang siyang minasabuag sa sarong taon. As in, dahil siya nagpipili kang sinasabuagan ng pisog, kantataramo ng Diyos. Meaning to say, igwang panahon na nakakaabutin ni, kaya baga, daw anong gibuntang niya, paulit-ulit kita, maski sa simbahan, may mga reminders ngaya kita, na nadangog tama, nagsimba man kita, pero dahil natandaan. Kasi dahil man kita nagdadangog. Garo yan ngayon mga dalan, garo ngayon itong mga pisog na yaon sa dalan. O kaya ngayon, garo ngayon itong mga gapo na interesado kitang diit na panahon, pagkatapos kang kadipisilan, dahil naman yato kayang panindugan, an sa tuyang pagtubod. Pag pinapapili kita between good and evil, minsan pinipili talang so komportable, pinipili talang so pleasurable. So, alaga dahil niya to pinipili ang something good. No? Then, kung alagad, ang sinasabi ng kagurangnan, dapat maging arog kita sa
sa daga naggabon na anda na mag-irarom ang banhi ang tataramo ng Diyos asin magbunga. Gustong sabihin, kaya nitong panindugan asin sa buhay ang tataramo na ini. Ngayon yan, taano ta, sabi ng kagurangan, taano ta ang parabulang ini garo misteryo? Ang kadian ng Diyos garo misteryo. Ang kadian ng Diyos misteryo, ang gustong sabihin kan misteryo, digdi, sa Ebanghelyo, mystery, ang gustong sabihin is to shut up, to listen. So, igwak itong mga panahon na kadaklan na beses, igwang mga pangyayari si buhay ta, automatically we question, o kaya automatically we give solution. Igwang mga pangyayari sa buhay ta, na dahil niya to, hinahayaan na mangyari siya. Dahil niya to hinahayaan na basahon kung ano ang gustong sabihon kang sarong bagay na nangyayari sa to. We are automatically complaining into it. Kaya minsan, dahil niya to nadadangog, ang gustong sabihin ni mahal na Diyos sa buhay ta, nagtataram kita. We seldom listen to Him. Kaya sabi ng kagurangnan, an may talinga, maghimate. Ta minsan, igdigdig kita nakukulangan. Gabos na lang kita, ang gabos ng bagay, we put into question. O kaya gabos kita ma-explanation. But we do not allow the Word of God or even our experience to talk to us. Pabayaan ta na dahil niya na papahayagan sa iyang ang gustong sabihin ng kagurangnan sa sato, ta nagpapara reklamo na kita. Sabi ng kagurangnan, an may talinga maghimate. Kaya ang gabos na bagay, ang misteryo, is practically, it is revealing itself. Ipinapahayag niya ang sadiri niya. If we know how to listen, kung tatao lang kitang maghinanyog, kung tatao lang kitang mag-shut up, no? Kung tatao lang kitang magpundok ang uso. So kadaklan na beses kaya, sige man ang taramta. Maski baga sa Indo, no? Sa harong nindo. Pag ang aki mo, tinataraman mo, na dai mo naghihinanyog, okay, sige sa ng taram, sige man ang taram, siging simbag, mahiling mo na, it does not sink in kung anong gustong sabihin mo. Minsan naman nahiling lang ninda kung paano mo sinasabihan. O kaya nadadangog lang ninda ang ribok mo. Pero dahil ninda nadadangog ang mensahe because we do not listen. Kaya sabi ng kagurangnan, we have to listen from time to time. Kaya, maski sa buhay ko, maski